Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ваша, иза, и салам шега далар ца дезаш волу стаг вац, иза дика дац, иза чӀогӀа. Оцунна кхето веза иза, иза салам далара, иза Ӏибадат хилар, и хьаэцар Ӏибадат хилар, ял йолуш хӀума дуй, хьуна ял хуьлуш, доккха Ӏибадат иза хилар. Бусулба стаганна Дала Къуръан чохьа тӀедиллина иза хилар: «وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها». Дала Къуръан чохьа шайга цхьамма приветствие йича, тӀаккха цулла дика долуш дерг я и саннарг дуьхьал алийла аша цунна аьлла. Дала Къуръан чохьа: «فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة». Дала Къуръан чохь шаьш цхьана цӀенош чу дахча, салам лойла аша аьлла дуй. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен кхечу хьадисехьа: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا», аша ийман диллалц ялсамане гӀур ма дац шу аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», вовшийн шу деззалц ийман диллина а ма дац шу. «أولا أدلكم على شيء», ша цхьана хӀуманна тӀе нисдай шу, «إذا فعلتموه تحاببتم بينكم», и аша леладахь шу вовшийн дезар долуш долчу хӀуманна тӀе нисдай ша шу аьлла. «أفشوا السلام بينكم», шайна юккъехь салам даржош хилийла шу аьлла. Цундела и салам даржадало, и салам даларо вовшийн адам, бусулба нах беза болуьйтуш бу оцо. Цундела лело дезаш ду иза, дуй, ял хуьлуш ю хьуна иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехьа: «أفشوا السلام», салам даржош хилийла шу, «وأطعموا الطعام», тӀаккха сагӀина хӀума луш, даам луш хилийла шу, «وصلوا الأرحام», гергарлонаш хуьттуш хилийла шу, «وصلوا والناس نيام», нах бийшина а болуш ламазаш деш хилийла шу. «تدخلوا الجنة بسلام», маршонца ялсамане гӀур ду шу аьлла. Салам далар ду уггаре хьалха цигахь хьахийнарг дуй. ТӀаккха и салам луш волуш волчунна ял ю, хьаоьцуш волуш волчунна ял ю, дика хӀума ду иза. Иза иштта деза ду иза, и салам далар, тӀаккха вай лело дезаш а ду иза, и вайна юкъара цхьана наха иза Ӏадате а даьккхина, иза цхьа Ӏадатехь хӀума долуш санна, цхьа воккхачо воккхачуьнга луш, тӀаккха жимачо жимачуьнга луш, тӀаккха иштта цхьа галдаьккхина и хӀума дуй. Цунах йолуш йолу ял а ца хоуьйтуш вайна, иза а ца юьйцуш вайна, галдаьккхина иза дуй. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду а ца олуш вайга, цуьнан маьӀна хӀун ду те, хӀун бохург ду те, иза салам бохуш дерг мукъа а аьлла, иза а ца хоуьйтуш вайна, цхьанна галдаьккхина-кх иза дуй. Цундела бусулба динехь вайна и девзинчул тӀаьхьа нисдан а деза вай, вовшийн и луш хила а деза вай. ТӀаккха цунах йоккха ял а ю вайна. ТӀаккха ялсамане гӀур ду шу, шу салам даржош делахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хилча, тӀаккха муха лелор дац вай иза? Вай и лелош ца хилча, тӀаккха суннатана тӀаьхьа долуш хуьлий вай? Ца хуьлу. Цундела иштта хьал ду ваша дуй, оцарна хьехар дан деза иза, и делча, цхьа тамашийна хеташ волуш волу стаг, воккхо волуш волу стагана шега иза делча, ахь шен лерам ца беш санна хета вай нахана дуй. Жима воккхо иза велахьа, хьо жимо велахьа, ахь шега салам лахьа, тӀаккха хьо шен лерам ца беш, ахь ша ца лоруш волуш волу стаг санна хета. Муха лаьнна, шега салам делча стаг воккхаве веза, тӀаккха Аллахьера салам-маршалла хила хьуна, Аллахь къинхетам бойла хьоьх бохуш, ахь цунна и доӀа деш хилча, иза доккха хӀума дац иза. Дика хӀума ду-кх иза. Цундела иштта салам луш хила веза вуьшта. Валлаху аӀлам, и суна ца хеза, и ахь буьйцуш болу хьехам, иза тен тӀе доьгӀна цо аьлла, и ширк хуьлу ахь, иза Ӏуьйре дика хила, суьйре дика хила бахар, иза тен тӀе доьгӀна аьлла, суна цунах дерг ца хаьа хьуна, валлаху аӀлам, ваша вуьшта, ахь салам деллачул тӀаьхьа, Ӏуьйре дика хила хьан, суьйре дика хила хьан, иза бусулба динехь ала мегаш ду хьуна, салам деллачул тӀаьхьа, бусулба стагана. Вуьшта цо иза тен тӀе доьгӀна аьлла, цунах дерг суна ца хаьа хьуна, дика хууш верг Аллахь ву.